Madzulo abwino panonse yakwananso nthawi ija ya zanyengo. Kunazizira kwambiri kuchitedze pomwe mulingo unafika pa 7 ku bwalo la ndege la Kamuzu. Kunazizira ndi madigiri okwana 8 ku Mzuzu 9 koma ku Phalombe Kasungu ndi kwa Vumbwe kunazizira ndi madigiri okwana 10. Tiyembekezere nyengo yozizira usiku uno komanso mawa ndipo chifunga chikuyembekezereka madera ena okwera komanso muzigwa, ndipo mawa masana mitambo yapatali. Mphepo yamphamvu iziwomba nthawi zina pa nyanja zathu zonse kotero kuti osogwiritsa ntchito nyanjazi akhale osamala nthawi zonse. Izi zili chonchi kamba ka mphepo zachinyontho pang'ono zomwe zikuchoka mnyanja ya Mchere ya India kupitiriza kufika mdziko lathu lino. Kotero kuti usiku uno tiyembekezere nyengo yopanda mitambo madera ambiri a dziko lino, ndipo mawa kuzazizira kwambiri madera ena a dziko lino monga ku Lilongwe, Dedza, ku Kasungu ngakhalenso ku Mzuzu. Ndipo mawa omwewo tiyembekezere nyengo ya mitambo yapatali madera ena a chigawo chakumpoto komanso pakati pa dziko lino, ndipo masana tiyembekezere nyengo yofunda madera ambiri a dziko lino koma yotentherapo ku chigwa cha mtsinje wa Shire. Masana omwewo tiyembekezere nyengo ya mphepo nthawi zina komanso ya mitambo ya patali madera ena a chigawo chapakati komanso kumpoto kwa dziko lino, koma nyengo ya dzuwa madera ambiri a chigawo cha kumwera. Ndipo mkucha lolemba tiyembekezere nyengo ya dzuwa madera ambiri a dziko lino ndipo yofunda madera enanso. Zikomo poonera za nyengo munali ndine Charity Mapondo. Khalani ozindikira, dziwani za nyengo.